Jiulize ndugu, jiulize ndugu, unipe jibu. Jiulize ndugu, jiulize ndugu, jiulize ndugu, unipe jibu. Hivi unafikiri nguo ya uhai wako angepewa mke wako? Hivi unafikiri wewe ungekuwa hai ama umeshakufa? Hivi unafikiri funguo ya uhai wako angepewa mume wako? Hivi ungekuwa hai ama umeshakufa? Ndugu, jiulize, hivi unafikiri funguo ya uhai wako angepewa jirani yako? Hivi unafikiri wewe ungekuwa hai ama umeshakufa? Hivi unafikiri nguo ya uhai wako wangepewa walimwengu? Hivi ungekuwa hai ama umeshakufa? Ndugu, jiulize, hivi unafikiri funguo ya uhai wako wangepewa wanasiasa? Hivi ungekuwa hai ama umeshakufa? Ndugu, jiulize, hivi unafikiri funguo ya uhai wako wangepewa matajiri? Hivi ungekuwa hai ama umeshakufa? Ndugu, jiulize. Funguo ya uhai wako iko kwa Mungu Baba ambaye alikuumba na ndiye anayekulinda. Funguo ya kuhubiri iko kwa Mungu Baba ambaye alikuumba na ndiye anayekulinda. Funguo ya uhai wako iko kwa Mungu Baba ambaye alikuumba na ndiye anayekulinda. Funguo ya kuhubiri iko kwa Mungu Baba ambaye alikuumba na ndiye anayekulinda. Hivi unafikiri kalama ya uimbaji wangetoa wanadamu? Hivi nawe ungeimba? Hivi unafikiri kalama ya kuhubiri wangetoa walimwengu? Hivi nawe ungehubiri? Hivi unafikiri huo utajiri wangetoa wanadamu? Hivi nawe ungemiriki? Hivi unafikiri hivyo ulivyo navyo wangetoa walimwengu? Hivi ungekuwa navyo? Hivi unafikiri kalama ya uimbaji wangetoa wanadamu? Hivi nawe ungeimba? Hivi unafikiri kalama ya kuhubiri wangetoa walimwengu? Hivi nawe ungehubiri? Hivi unafikiri huo utajiri wangetoa wanadamu? Hivi nawe ungemiriki? Hivi unafikiri hivyo ulivyo navyo wangetoa walimwengu? Hivi ungekuwa navyo wewe? Uhai wako iko kwa Mungu Baba ambaye alikuumba na ndiye anayekulinda. Funguo ya kuhubiri iko kwa Mungu Baba ambaye alikuumba na ndiye anayekulinda. Funguo ya uhai wako iko kwa Mungu Baba ambaye alikuumba na ndiye anayekulinda. Funguo ya kuhubiri iko kwa Mungu Baba ambaye alikuumba na ndiye anayekulinda. Funguo ingekuwa imemiliki mtu mwingine, hakika tungekuwa tumeshaisha. Nilisha kuimbugwa.